כאילו כיוונתי כל הכוונות שכיוונו הכהנים, נאר די כוונות ורחמיך רבים אררת נצחך עליהם, לנצח את אויביהם לנצח את בית השם. שפעטער איז מען ממשיך, אני עושה על דעתם ועל כוונתם, על דעת כל הצדיקים והחסידים שהיו באותו דור, שהשפעת עליהם ניסיך וזכו ליעור באור החיים. נישט נאר די צדיקים, על דעת כל הצדיקים והחסידים שדורותיהם מפי כפיהם ועשייתי כעשייתם, בזכות מצוה זאת יזכנו לנצח את אויבינו לנצח על מלאכת בית השם. די דריטע זאך וואס מען זאגט, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה לימש התורה מפינו ומפי זרעינו ומפי זרע זרעינו מעתה ועד עולם, נזכה לבנים תלמידי חכמים. די זאך, די פערדע זאך וואס מען פירט אויס דורך דעם זיין מלוך על כל העולם כולו בכבודך ונשא על כל הארץ ביכוריך ואוכלי בהדר גוי' נזירך ועל כל יושבי תבל ארצך וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו ויאמר כל אשר נשמה באפו שם אלקי ישראל מלך מלכותו בכל משלה וואס איז א שייכות פאר דאס גאנצע המשכיות זיידע דער יוסף זאגט ידוע כי ראשית הכל יסוד העבודה היא האמונה להאמין כי הבורא ברוך הוא ברא כל העולמות יש מאין ומרחם על כל העולמות ומשגיח על כל העולמות ומחיה כל העולמות בשפעו וחיותו יתברך מהסיבה הראשונה עד שלשול שביום עד שברא את האדם לעובדו ולשומרו ווי ס'גמרא בא חבקוק ונידון על אחת צדיק באמונתו יחיה. דא שוין חסידישע ספרים וואס הייסט דאס? החכמה מאין תמצא, אין קען מען לערנען אז ס'מיינט גארנישט, אין קען מען לערנען אז ס'איז אזא מקום וואס פאר מיר איז דאס אין, איך קען דאס נישט משיג זיין, אנטי חכמה, אנטי חכים, ולא בחכמה ידיעה, פשט איז דער מקום פון וואנעט ס'קומט די גאנצע חיות פון די גאנצע בריאה וואס ווערט אנגערופן חכמה איז אזא מקום וואס איך קען דאס נישט משיג זיין. זאגט דער פרי עץ די וואך א מורא'דיגע לשון. ענין התפילה שהתקשרות צריך ליתן עיניו למטה, א יעדע זאך וואס טוט זיך אינעם מצב ווי ער געפינט זיך למטה, ישים עיניו בהשגחתו יתברך, דארף ער אריינברענגען אז די השגחה פונעם באשעפער געפינט זיך מטה מטה, ממילא תהיה ליבו למעלה למעלה, ממילא וועט ער זיין קשור למעלה למעלה נאך העכער ווי די שבעת ימי הבנין, שהוא דער מקום פון וואנעט ס'קומען די אלע השפעות, די זענען למעלה מהטבע, פון דעם מקום וואס ווערט אנגערופן אין, ס'דא א חלק פונעם חכמה וואס איז א חלק אינעם נגלה, ס'ווערט אנגערופן חכמה, ס'דא א חלק פונעם חכמה וואס איז א מקום פון אין, וואס דארטן קען מען בכלל נישט משיג זיין, קומט אויס די גאנצע בריאה פון וואנעט קומט? קומט פון דעם חכמה העליונה שהיא למעלה מן ההשגה. וואס דארט קען ער נישט משיג זיין די חלק החכמה וואס איז מחיה די חכמה וואס איז נגנז געווארן, שאינו יכול להשיג חכמתו יתברך בכל סיבה, 4000 פיוט אם כן, וואס מער א מענטש איז זיך מבטל זיין דעת, וואס מער א מענטש איז מבטל זיין בינה, וואס מער א מענטש איז מבטל די חכמה זיינע, יותר שאדם נופל בשפל סתר המדריגה, און ער האט דארט נישט קיין השגה, ער האט דארט נישט קיין הבנה, ער האט דארט נישט קיין חכמה וואס דארט וואס דאס איז, האט ער נישט קיין ברירה, איז ממילא בעל כרחך אתה חי, ממילא צווינגט מען אים משיג ומבין הלא השם זו די איינציגסטע זאך וואס קען אים האלטן אז ס'געפינט זיך דארטן די חכמה עליונה פונעם טוב הגנוז וואס ער קען נישט משיג זיין, וואס דאס קען נישט משיג זיין און מבין זיין טובת הסיבה, די איינציגסטע זאך וואס האלט אים דעמאלטס. איז אזא איינער זיך מתקשר אל החכמה עליונה שהיא טוב הגנוז שאינו מושג. מה שאין כן כשהולך וטוב, איז וויפיל ער וועט זאגן אז דער באשעפער פירט אים, אבער די מח ציט אים נאך אריין, עפעס א פארשטאנד האט ער, ער שטייט נישט אינגאנצן מוחלט, אינגאנצן מיטן עין, ער שטייט נישט אינגאנצן אמונה אויסגעטאן. ממילא איז ער נישט מוכרח, איז ער נישט נאר בעל כרחך קען ער צוקומען צו דעם חי, אן א בעל כרחך איז אינו משיג כל כך חכמתו יתברך שהיא נעלמה, שהרי סיבותיו מושגין לטובה, עפעס א הסבר האט ער אויכעט. איז דעמאלטס קען נישט זיין קיין שום השתנות, ווי דא א השתנות? א השתנות קען נאר זיין די באשעפער האט באשאפן די וועלט, איז נישטא קיין מצב נאר קען נאר ווערן פון א יש קען נאר ווערן א יש, א יש קען נאר ווערן א אין נאר אין א בחינה פון אין, נאר למעלה מן הטבע. וואס דארט איז נישטא קיין שום שיתוף טבע כלל, און דארט איז חוץ מן הטבע בלתי השם לבדו, דארטן קען ווערן א שינוי. אבער כל זמן ס'איז דא א הבנה, כל זמן ס'איז דא א השגה, כל זמן וואס דו פארשטייסט, קענסט נאר מאכן וויפיל די הבנה גייט אריין פונעם יש מיש קען מען מאכן, אבער יש מאין ביסט נאך נישט צוגעקומען פון אין. פירט אויס כל כללא דמילתא. כל זמן שהוא מצטער מן השפלות והירידה, איז פשט איז פארוואס א מענטש איז זיך מצטער אל המקום אשר חונה שם, ווייל ער וויל פארשטיין, איז ממילא מיט דעם פארשטאנד וועט עס אים בארואיגן און ער וועט ווערן ניצול ממנו, איז דעמאלטס איז ער נישט צוגעקומען צו א פלאץ וואס ווערט אנגערופן חכמה עליונה, געפינט ער זיך שוין טוב הגנוז, דעמאלטס איז ער מלובש בגוף, דעמאלטס אינו יכול להשיג חכמתו קען נישט צוקומען צו דעם מקום וואס איז מעל הטבע, ואין לו שום שייכות עם החכמה העליונה שלמעלה מכל טבעי הגוף והשגתו. מה שאין כן כשמקבל דעם מקום וואס ער געפינט זיך, די יסורים וואס ער גייט אריבער באהבה אמיתית, ער זוכט זיך נישט להינצל מהם, ווייל ער גלייבט אז דאס איז די טובה וואס קען נישט זיין קיין בעסערס פון דעם, בהשגתו הלא השם זו, ער דערהערט אז ס'איז השגחה פרטית, ואי אפשר להשיג טובתן ער מאמין ער קען נישט משיג זיין די טובה, אז טוב לו להיות מתקשר בחכמה, דאס אליין וואס ער טוב לי כי עוניתי למען אלמד חוקיך, חוקיך איז אן א טעם און אן א ריח, דעמאלטס קומט ער צו צו לעבן מיטן בורא כלול בחינת פון חוק, איז דעמאלטס איז טוב לו אין דעם מקום וואס ער געפינט זיך. מה שאינו מצטער מהיסורים, דעמאלטס יצא מכלל גוף ונתקשר בחכמה. זאגט די גמרא, מאי חנוכה? זאגט די גמרא, תנו רבנן בכ"ה בכסלו יומא דחנוכה תמניא אינון דלא למספד בהון ולא להתענן בהון. כשנכנסו יוונים להיכל טמאו כל השמנים שבהיכל כשגבעה מלכות בית חשמונאי מנצחים בודקים ולא מצאו לפך אחד של שמן שהיה מונח בחותנו של כהן גדול לעולה להדליק בנר נעשה בנס ותיקנו שמונה ימים בשנה אחרת קבעום ועשאום טובים להלל ולהודאה. איז חזל זאגן דעם הייבן זיי גלייך אן דלא למספד בהון דלא להתענות בהון פארוואס נכנסו יוונים להיכל טמאו כל השמנים שבהיכל דאס איז דער בחינה וואס ער זאגט. וואס איז פשט טמאו כל השמנים? טמאו כל השמנים דאס איז דער שכל פונעם טבע וואס א מענטש קען פארשטיין א מהלך. נטמאו כל השכלים הללו בקליפה ונפלו בתוכה זאגט דער פרי עץ. וואס האט מען זיך געקענט דעמאלס האלטן די זמנים? דער כהן גדול האט זיך נאר געקענט האלטן מיט איין נקודה, פך אחד של שמן, וואס דאס איז דער בחינה פונעם עין פון אנטי חכים ולא בחכמה ידיעה, מאמין זיין באמונה שהכל נעשה מאת השם בהשגחה פרטית והכל לתכלית הטוב. און דער פך אחד פון אמונה איז חתום בחותם הכהן הגדול, אז דו לעבסט מיט אמונה איז דארטן איז א בחינה פון אין, דארט איז נישטא קיין שום מגע, דארט איז נישטא קיין זה לעומת זה, דארט איז א עולם שכולו טוב. איז ממילא א מענטש אז ער לעבט די השגה השגחה פרטית, הכל מאיתו יתברך, אזא מקום דאס איז חותמו אמת ואמונה, דארט קומט נישט אן קיין שום קליפה, קומט נישט אן קיין שום טומאה. הוא הטוב שאינו מושג, ער מוז זיך שלאגן און דערהערן אז דארט אין דעם מקום אין אמונה איז נישטא קיין שום השגה, דאס פארמאכט אז ס'זאל נישט צוקומען קיין שום מגע זר דארטן. פירט ער אויס. אבער דאס איז נישט גענוג אויף שמונה ימים. און וואס הייסט שמונה ימים? איך קען נישט צוקומען צו קיין בינה. איך קען נישט צוקומען צו קיין די אנדערע ז', חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, ווייל ס'איז אלעס פארמאכט אין די בחינה פונעם אין, ס'ווערט נישט נתפשט. אין בו אלא להדליק, אלא כדי יום אחד די מידה פון חכמה און אויך וועלכע חלק פונעם חכמה, דער חלק פונעם חכמה וואס געפינט זיך אינעם אין קען מאכן אנצינדן דעם חכמה וואס החכמה מאין תמצא. אבער פון וואנעט טוט מען ממשיך זיין דעם גאנצן שמונה ימים? זאגט די תורה הקדושה. צום וויטעבסק א איד וואס לעבט אויף אזא אופן. על ידי בטחון כזה, אמונה בהשגחתו יתברך ופעולתו אמת ואמונה כי טוב הוא, מעלה סיבה זו ברענגט עס אלעס ארויף צום בורא כאילו מקדש מידת צדיק, איז ער דעמאלטס מקשר איז ער דעמאלטס מקשר כל העולמות אליו יתברך, דעמאלטס איז ער יוסף השליט, דעמאלטס איז ער א משביר, והגיע לחכמה עליונה מקור הברכות, משם מתברך ומשפיע שולט ומשביר לכל, פון דארטן קומט די גאנצע המשכה, דאס וואס מען האט געקענט ממשיך זיין. זאגט אין די שווערסטע זמנים וואס א מענטש געפינט זיך, אבער די מח, די אמונה, האט קען קיינער ביי איינעם נישט צונעמען, איז דעמאלס פון דווקא פון דעם אמונה איז פון דארט איז נמשך געווארן די אלע אכט. כי אמנם אין אלא יום אחד שהוא מידת החכמה, אבער דייקא וויבאלד דו געפינסט זיך אין דעם פלאץ וואס ווערט אנגערופן אמונה, ממנה מתברכים כל השמונה שכלים שלמטה ממנה, דווקא פון דארט איז עס ארויסגעקומען. מילא זאגט ער דאס איז דער בחינה וואס די גמרא האט מיט די מחלוקת אם להדליק כנגד ימים הנכנסים. וואס די וואס די וואס די בית שמאי זאגט קודם הייבט מען אן מיט אכט נרות און יעדן טאג איז מען פוחת והולך צו בית הלל זאגן כנגד ימים היוצאים די ערשטע טאג הייבט מען אן מיט איינס און נאכדעם צוויי און אזוי ווייטער אלו ואלו דברי אלקים חיים. נפקא מינה צו קוקסט מלמעלה למטה צו למטה למעלה. קוקסטו מלמטה למעלה, קוקסטו אויפן חכמה, אויפן חכמה מאין תמצא, דו ביסט מאמין אז די גאנצע אכט געפינען זיך דארטן. מילא די ערשטע וואס ס'קומט ארויס איין געדאנק, ביסטו נאך מאמין אז ס'בלייבט נאך זיבן געדאנקען דארטן. ס'קומט אויס דעם צווייטן טאג קומט אויס נאך איינס, נאך א הארה, ביסטו מאמין אז ס'באהאלט זיך נאך זעקס הארות דארטן. אזוי איז מען פוחת והולך. שהרי באמת כולם בחכמה עשית מוכרח להיות כולם נכללים בו, ווייל אין דעם אין געפינט זיך כל הפועל בנפעל וכן נפשאות הוויות כולם על ידו, וכן למטה ממנו מוכרח להיות כלול כל עלול בעלייתו הקודמת לו, שאם לא כן פון וואנעט קומט עס בלא כח הפועל בנפעל? ממילא וואלט מען טאמער מען קוקט טאקע טו מיר א קוק מלמטה דארף טאקע זיין די ערשטע כל השמונה ווייל דעמאלס איז קומט ארויס אלע אכט אויף איינמאל, די צווייטן טאג איז דאך שוין איינס נתגלה געווארן יעצט איז נתגלה געווארן זיבן. אין דריטן טאג ווערט נתגלה זעקס. איי איך זעה זיי נישט, איך קען זיי נישט משיג זיין, אבער מיט אמונה איך גלייב זיי זענען דארטן דא. און בית הלל זאגן ניין, אונז דארף מען פרסומי ניסא, אונז דארף מען נישט אויפן נישט אויפן נעלם מאכן מיר דעם יום טוב, און מאכן מיר דעם יום טוב אז פון דעם אמונה. האבן מיר זוכה געווען צום נגלה, איז ממילא אין ערשט טאג איז נתגלה געווארן חכמה, די צווייטע טאג איז נתגלה געווארן די שפעטער בינה אזוי ווייטער, איז ממילא מאכן מיר קעגן די אכט וואס זענען נתגלה געווארן יעדן טאג, אבער לעולם איז דאס אלעס איינס. דאס קען מען זאגן דאס וואס די גמרא זאגט. יומא דחנוכה תמניא אינון, וויאזוי האט מען ממשיך געווען אין א מקום איז עס ממשיך חנוכה פון אזא מקום וואס מען פארשטייט נישט, והא ראיה גברו מלכות בית חשמונאים ונצחום בדקו ולא מצאו אלא פך אחד בשמן אן א הבנה אן א השגה. והדליקו ממנו אלע שמונה ימים פון דווקא פון דעם מקום וואס האט נישט קיין השגה פון דארט קומען ארויס אלע אכט דערפאר דלא למספד בהון ולא להתענות בהון ווייל דארט איז נישטא קיין שום השגה דארט איז נישטא קיין שום הבנה נישטא וואס מספיד צו זיין נישטא וואס צו זאגן. דאס קען מען זאגן דאס איז די.